nggak ada petir, nggak ada hujan. Pak RT. Kenapa? RT. Udah curam ditutupin lagi. Buka. Mana nggak basah lagi tuh? Kan nggak hujan di luar. Kenapa pakai jas hujan? Kenapa pakai jas hujan? Kenapa pakai jas hujan? Kupingnya ditutup. Nggak ditutupin aja mampet ya. Apalagi ditutupin. Aduh, Le. Petir gede-gede banget. Petir. Keluar petir. Perasaan nggak ada yang denger. Kapan? Kapan? Petir. Gue. Ayo, gue dapet ginian. Kuping gue pada budek. Emang enggak ya? Di sini nggak denger, di sini nggak denger. Aduh. Eh, kalau urusan budek mah nggak usah nunggu petir. Dari dulu juga mampet kupingnya. Aduh. Le, bukan main dah, Le. Bagus bawa ada plastik. Oh, plastik. Ini orang budek doang apa agak? Orang nggak hujan, nggak ada petir, pakai jas hujan. Kelihatan airnya gitu ya? Iya, makanya. Nggak ada petir. Iya, kemarin bawa payung yang gede begitu, padahal nggak panas. Iya. Kenapa lo? Enggak apa-apa. Eh, lu jangan pelan dulu. Eh, tangannya hilang. Tangannya hilang. Tangan, tangan. Tangan mana tangan? Masuk tuh, masuk. Nggak nyampe. Masuk. Ada. Waduh, untung gua beli ginian, Le. Ini tuh. Jas. Jas hujan. Jas hujan. Apa? Ya kan beli ginian. Ini. Iya, jas hujan itu namanya. Ini namanya jas hujan. Aduh. Kita namanya sebelumnya jas hujan sedia payung. Sebelumnya payung sedia hujan. Sebelum hujan sedia kuping. Itu maksud. Bawa apa tuh? Persiapan. Siapa? Jas hujan Siapa? ya. Gua juga harus siap-siap. Iya. Pasti jual ujung-ujungnya. Persiapan. Ya, Berapa semua? Berapa semua? Gua mah seneng aja lo. Semuanya berapa? Wah, jas hujan nih. Wah, jas hujan. Oh, persiapan. Ya, gua kan RT. Gua harus bagi-bagi kepada masyarakat. Oh, berarti nggak pakai duit. Nggak pakai duit. Makasih loh, Pak RT. Makasih, Pak RT. Makasih. Kalau bukan gua menolong rakyat, menolong siapa lagi? Oh, benar. Saya setuju. Saya setuju. Gua belinya 125 satu. Tuh, kira-kira lu menguntungin berapa? Ini katanya nolong rakyat tadi. Tenang aja, tenang pakai. Gratis, gratis. Wah, Ini 100, 10, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 550 berarti ya. Oke, udah gue bayar aja dah. Bagaimana lu? Nih, ini kan 550. Ini saya kasih aja udah 3 juta lah itu saya ngasih sama Pak RT. Lu udah beli? 3 juta. Gua nombokin Nombok dari mana? Nombok dari mana? Nombok 3 juta, 1,5 juta, 2,5 juta lebihnya. Nombok dari mana? Kan gua beli 125. Iya, dihitung 550. Saya kasih lebih. Berarti lebihnya berapa? 2 juta 20. Gua tekor. Tekor dari mana? Nggak tekor. Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other